Hi guys, dzina langa ndine Samu. Ndimangofuna ndikuziwiseni uthenga wachisoni umene uli pakati pathu ku Malawi kuti oimba wathu amene amadziwika bwino kwambiri ndi dzina la pa stage loti Tremor, amene dzina lake lenileni ndi Victor, wamwalira mu siku la lero pa Sunday 31 July mchaka cha 2023. Iyeyo anachita ngozi pa 23 July Sunday night. Zosatira zonse zamaliro zikhala zikulengezedwa ku Malawi, koma as usual ndikhalanso ndikukupasirani satane wa nkhani yokhuza ndi maliro ake komanso imfa yake. Tikhalanso tikuona mbiri yake mu wiki ino imene tikuyamba mtsiku la lero isanathe. Tremor anatisiya mu nthawi imene anatulusa kwambiri nyimbo zingapo zimene zinali zobeba, koma kwambiri anatchuka ndi nyimbo yake imene amati Mpanipani, imene amati sana yambe chonchi gaba. Bwanji mu siku la lero pa nthawi imene tikukhala ndi kumakondwerera moyo wa Victor, mutachita subscribe ndi cholinga chokuti mukwanise kukhala ndi ma updates onse, mukwanise kukhala ndi nkhani yonse bwinobwino imene izikhalira nkhani yokhuza Tremor. Dzina langa ndine Sam Victor. Pamene tikuchita celebrate moyo wa Victor, bwanji nditakusiyani ndi mawu awa. Success ya always akupate Mpanipani, only you knows it better. There is one vision of you ulipoweka usazike papa. Dzina langa ndine Sam Victor. Mutachita subscribe chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chimene mukwanisa kusatira bwinobwino nkhani yonse zikoma kwambiri. Onaninso ni please my video in our Sam Victor TV. Thank you.